Lungdam hang ei maw. Den in ah kong pulak mah bangin ah Zempau pute tawh pen Sia Mang a kiseh hi in ah, Sia Mang in ah a tung masasa min na ciamteh ing in ah, a nunung pepen Sia Pau pute an nek khat ta vaksak ing hi hang ci mate. Tua siate ka kikup sim uh hi ei maw. Hi in ah a nunung pepen in ah siate a leh sia teng an vak kha ding ci ni. Khat bek in ah kimaingap lo kha leh cihna hi ei maw. In ah tua ci ni in ah, vacation hong la hamtang vo, pai tangtang ni ei cih tuate nupi papi lo uliansate maw, uliansate tuate zong a kingah hi cih maw. In ah i pasal a pai thei kei leh nute pai ding, zite pai ding, zi a pai thei kei leh zong pasalte pai ding in ah khat zawzaw pai hamtang ding cih tua hong pulak lai nuam ing ei. Tua tak ciang ah pakte ahi zongin ah nekkhawmte khaitawng hi in ah Topa'n thupha hong piaksak in ah kha sagih kha pek hi in ah hong ciah dekdek ta ding, khaitawng zong thungetna phawk ni. Tuate pawlpi mi sungah khualzin gamvak Thangpiangte ka zak dan a bat leh Papiangte bang deihtak a kiletthat kik ding ci in ah kam lek za ing. In ah Topa'n thupha hong piaksak in ah vaite uh a gualzawh nading ciang in ah Piangboihte zong Zangkong cidam in ah tung, Topa hoihna muh nading leh khualzin gamvak US sungah a zin a vakte Topa'n thupha hong piaksak nading thungetna phawk ni cih tua hong pulak nuam ing ei. Lai Siangtho sim ni in ah a sau, ka sau khak leh lah hong na telsiam un la. Ahi zongin ah Topa kammal mah den in ah Sia Zothana tung panin ah za khin ang. Khatvei Iowa ah pastor kuan ding aite khatvei lungdampihna khut beng limlim dih ni ei maw. Lungdam mahmah hang ei. Topa'n a tate hong makaihsak in ah hua lai vah vom ding, sia va sem ding ahih manin i kikawmna hong nai mahmah semsem ding, Mizo gam ciah kul nawn lo a, nidang ciangin ah ei seminar-te leh i crusade camp-te naupang khangnote tawh i bawlte ah zong kizang thei ding ahih manin ah nuam mahmah ing, lungdampih ung cih tua hong gen nuam ing ei. Mizo pau hong pau leng zak nop mang ven mate. Pang bet tuak khom nang lian a kithei hi in maw. In ah kei ngaterep zuak a Mizo gamah Lungchuan, Khualailung khua pan a va pai in ah Lungchuan ah va pai in ngaterep zuak e, ngakeu zuak. Khat pa in ah hong dong in ah, aman eng e i zawrh hong ci in ah, ken ngaterep em i zawrh hong ci sa. I lei duh em i ci leng vuak sawm. In, heh cih taka heh. Ka zin vuang pai in ah ka makaipa kiang ua, hih na naupa uh pen na zin, nang uh hong khual lo leng ka vong awp ing, na zuak ahi hiam ka cih leh, lei nuam maw hong ci in ah, ka lei nop man ah a dong hi lo hi ci in ah, heh cih taka heh maw. In, ka pulak nop in ah, i pau loh sawt in siam mah i veng, a hiang pau dah mai hing ci maw. In ah ka siam na zah. In ah nakpi takin ah lungdam limlim, i te innkuan tungah zong nakpi takin ah lungdam, siapa ahi zong maw. Topa'n thupha hong piaksak hen o. Tua tak ciangin ah a dang pulak nawn lo mai tungin ah Topa kammal paisuak ni. Tuni in ah Topa kammal a sawt lo sung, hun tomno sungah i zat dingin ah Topa a muang mite, Pasian um khin, muang khin mah hang. Ahi hang tuni in ah Pasian i muang taktak hiam? Topa a muang mite taktak kuate hi a, koici muan a, koici thuphate hong pai hiam cih hun tomno sung kikumkhawm nuam hi hang. Topa muang, hih leitungah muanna i cih pen kibang lo hi. Pawlkhatte in pilna sangpi muang uh hi. Pawlkhatte in siamna le sinna sangpi muang uh hi. Pawlkhatte in hauhna sum le pai muang uh hi. Pawlkhatte in tha le ngal muang uh hi. Pawlkhatte in melhoihna, pawlkhatte in kipuahsiamna ahi zongin ah, i muan dan, i siam dan tung ahi zongin ah, mimal tungah i muan le a hun zui in ah i muan dan kibang lo hi. Ahi zongin tuni in ah ei tapidawte Khristian mite in ah Topa a muangte i hih nangin ah, Topa a um khin i hih manin Pasian i muan ding pen Lai Siangtho tang thum, mun thum sim in ah tha la khawm ing hi hang. Jeremiah ci khang in, Jeremiah hi, sorry. Jeremiah hi lo maw, Jeremiah 17, 7 pan ah 8. I vekpi in ah simkhawm ni, tutsa in ah, khat, nih, thum. Topa muangin amah a beel mi in thupha ngah ahi hi. Amah gun gei-a a kisuan singkung bang hi a, lui gei-ah a zung a kha hi. A tehte hing den ahih manin nisa kihta lo hi. Tatsat loin gah den ahih manin guahzuk loh hun kum ciangin zong lungkham tuan lo hi. Late 37, tang 3-na panin ah 5-na simkhawm ni. Topa muang inla, gamtat hoih in. Gamnuamah teng inla, thumanin om in. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Isaiah 40:31. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dimkik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lampai napi-in gim lo ding uh hi. Tuni-in ah i Lai Siangtho simna tungtawnin ah Topa kammal sungah Topa a muang mite nuntak zia ding ci-in ah hong koih ing. I sim khitsa teng vive hi. Gun gei ah kisuan ding, gun gei ah kisuan, gun gei ah kisuan cih ciangin ah gun gei a po singkung in ah tui ngah den hi. A zung a lei nel den ahih manin ah, zung kha den ahih manin ah, a zung in tui ngah den, nel den ahih manin, a zung hing den ahih manin ah, Topa a muang mite pen a hing den dingte. A nihna ah nisa kihta lo. I nuntakna sungah tulaitak bang hileh ni a sat ciangin a kihta hi hang. Kawlgam panin a hong tungte bangin ah ki-om zo vet lo, haksa hi ci ngaungau hi hang. Nisa kihta lo, tuni-in ah i nisa bang ai tam thu-um mite i nuntakna sungah, i nasepna ah, i kipiakkhiatna ah tuni-in i nisa bang ai tam? Khatvei ciangin ka ngaihsut ciangin ah i nisa pen kibang lo dingin ah lamen ing. Nidang bangin ah biakinnpite ah, hih lai munah kikhawm in ah, kiciah thei lo in ah 12 dong i khangnote kilawm ta ziahziah hi. Ahi hang tuhun ciangin ah lasin, lataih nangawn, i biakinnpi pai nangawn kihta hi hang. Tuni-in i nisa tuate peuh ai kha tam ci-in ah ka ngaihsun hi. Guahzuk loh hunin lungkham tuan lo hi. Guahzuk loh van panin ah, mite lak panin ah, mundang panin ah thupha ahi zongin ama lamet bang guahzuk loh hun, mite kiang panin i lamet bang a om loh hun nangawnin lungkham tuan lo, lungkia tuan lo, thu-um mite i nuntak zia ding hi. Topa sungah lungkim ding. Tuni-in ah i lungkim hiam? I nasepna i lungkim hiam? I sangkahna i lungkim hiam? I tutna i khawlna i lungkim hiam? I vaksuk i vaktohna i lungkim hiam? Tuni-in Topa sungah a cih ciangin a bangkimah tuni-in ah i lungkim hiam? Topa a muang mite pen i nuntak zia ding pen a lungkim dingin ah Topa in hong deih hi. Tuni i vaite e le i ap hiam Topa mai-ah? Na vaite Topa kiangah na ap hiam? A sagihna ah tua hi leh nang Topa sep ding na ngak hiam? A nihna i ka pulak nop pen Topa a muang mite pen koici bangin om hiam cih leh, denin i sim khiat teng kong lak khiat kik hi-in ah, thupha ngah ding hi mawk. Topa a muang mite pen i thaman ngah pen thupha. Thupha i cih pen thu hi-in ah a pha hi a, tua thu hi-in ah a pha pen neihsa lamsa hi thei, hauhna hi thei, inn le lo hi thei, sum le pai lamah lawhcinna hi thei. Nam khat bek ah hi lo, music siamna zong hi thei, sumbawlna siamna zong hi thei, lasak siamna zong hi thei, a bangkim pen thupha ahih manin nam khat bek tawh i et tak ciangin Topa i muanna ah thupha hi lo hiam ci thei hi hang. Ahi zongin tuni-in ah thupha, Topa a muang mite pen thupha ngah hamtang ding. A nihna ah tatsat lo a ngah ding ci ei nguai. Tatsat lo a ngah ding. A haksa ding a nguai, tatsat lo a ngah ding pen. I lungkim laitak nui haha, ahi na. I lungkim loh ciang ngum bekbak. I lungkim dan a hong kici leh leng zialzial. Lungkim loh dan a hong kici leh kimu zo nawn lo. Leitung hi lai hi. Tunin Pasian mai-ah e leh tuni-in ah, Pasian mai-ah e leh tuni-in ah tatsat loin i ngah hiam? Ko siate mahmah zong Pasian nasem hi ung, vei khat ciang ci, hong kipahtawi loh ciang ka thau a nem khak leh tunin Pasian mai-ah tunin ka ngah, a ngah lo hi kha ding hi ung. Mite in hong phat tak ciangin na tha a nuam leh nang pen a puatham tawh a tai na hi a, Pasian a um mi khat, Pasian a muang mi khat na hih leh, na sepna, na company hi ta leh, hih biakinn a na na sep leh, hih biakinn hi ta leh, Pasian na sem ing ei na cih leh na om omna munah, tua lai munah tatsat lo a, mite adingin a ngah dingin tuni-in ah Pasian a muang mite nuntakna thaman hong hi ding hi. Lungnopna ngah ding. A lina ah Topa deihna, Topa in i deihna hong pia ding ci-in ah, Paunak a lian 3 a neu 5 pan 6na, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Ngana ah Topa in hong sem ding. Pasian a muang mite pen Topa sep ding a muangte hi. En i sep zawh man kisa kha loin, ei i siam man kisa kha loin Topa sepna i muan ding. A gukna ah muvanlai bangin a tha uh dim kik ding. Topa a muang mite muvanlai bangin a tha dim kik ding hi. Sagihna ah Topa a muang mite pen a taihang tawl lo. I taihang tawl lo cih bang om hiang uai? Tawl hiang, a hiang gim paisuak lo, tawl paisuak lo, lam pai napi gim lo, tawl lo. Den ciangin ah ciah ding hiang. Hun sau na sak uh leh, tuni bel kikhop aw, tawlte, ka taw khamte, ta zen ci-in ah om khang hiang. Ahi zong Topa in a tawl lo dingin tha hong guan ta hen. Topa muang ka hih manin ka taw tawl lo hi na ci vo, na lungsim uah, halleluiah. Tua hileh tuni-in ah tom takin ah, tom thei penin ah, Topa kammalte tha la khawm ing in ah, hong zawn ing in ah. I nuntakna sungah muvanlai tha tawh Topa a muang mite thaman hi-in ah, tuni-in ah muvanlai bang na tha uh dim kik ding cih kong lakna sungah muvanlai i cih pen nak a na thupi mahmah khat hi-in ah, hih ka sim ciangin ah tha ka ngah mahmah kammal hi. Muvanlai a tomin ah hong pulak suk ning in ah, muvanlai pen a sangna mun bekah leng hi. Mual tunglam bekah om nuamin, a hiang suangkawm mualsangte zuanin ah a leng in ah, muvanlai kilomkhawl cih bang om lo hi, ci ci ciat. Tua tak ciang muvanlai sungah huihpi tuihualte, huihpite a nuntak ciangin ah, nuamtaka tawldamtaka tua huihpi tha a zang thei pen muvanlai bek om hi ci, vasa sungah. Vasa nam khempeuh ah sava hoih pen hi ta zen ahi ve. Huihpi in limtakin ah a mut tak ciangin ah, huihpi in ah a mut tak ciang, aman tu huihpi tungah a kha zalin ah, tu a huih tha tawh a tungah lengin tawldam takin tua huihpite tungah om thei hi ci maw. Tua tak ciangin an pen ci, an a nek ciangin ah, an lui ne nuam ngiat lo, an khing ne nuam ngiat lo. Ei pawl pen an khing ne lo hi leng zawn lawng veng mate nguai. I ne nek a, i pawlpi mite khat bang pen kal khat ai vei khat mehbawl hi lian ahi ve tu laitak. Kal khat ai vei khat mehbawl in ah, tu pen sutsia pua, zinga pua, nitaka pua, ne, ne. An khing ne lo ci ngiat, a hing lian mat sawm hi ci. A mit pen cim ngiat in ah, a mit in ah tai 3 ciang bang mu zo ci ve aw. Ei pawl den a kong din tung banga meimial sa ka cia lai a mu lo hi zen kai ve. A mit cim cih taka cim ci. Lau nei vet lo ci ei. Tuate muvanlai zawl lenna tua tung a lai-a ka sim kha le tha ngah cita ngah kai ve. A zawl len ciang ci. Vanah leng in ah sing khat a muk panin ah pet in ah, tua a lawmpa ing pen in a nu in maw, a pasal a thesna pen van sang pek panin ah a kiat suak in en khia suk hi ci. Tu pen a pa in ah um suk a, a mat zawh uh leh pasal a deih lo hi ci. Luppih nuam lo hi ci lai. A lawm ing pen tuzan vial tampi tak van panin sing khia sukin tu a tawm thei a, a mai lenna a puak to zo pen lawm a man pan hi ci. Ei pawl i muh bek a hoihsa pawlkhat om viang mate. Tua tak ciang muvanlai in ah ci, tuzah a lawm a neih pen Muvanlai in ah amah i a lawm a zon a a muh khit tak ciangin ah lawm laih cih peuhmah om lo hi ci. Lawm laih cih peuhmah om lo. Ei mite sang a na citak zaw, vaphual sang zong a citak zaw hi leh kilawm mate nguai. Lawm laih cih bang om lo. Tua tak ciangin ah muvanlai pen a buk ngeina, a buk ngeina, a bu a bawlna ngeina mun mah zuan lehzel, zuan lehzel ci. Tua mana ei Tulsa 75 ah muvanlai bu i a lampa mah om ven maw. Tutung bang a lam bawl ing pen muvanlai a but laitak, a tui laitak ei cia khawl sawm. Ei pawl i leng sau tawh a kap nuam tawh, sal tawh a kap nuam tawh, a bul a nuam tawh kiphamat ing. Ahi hang amau tuzahta thupi sim. America in ah muvanlai a kiciamteh tak cianga in tulai-ah a bu a bawlna sa mun mah a nih un bu bawl zelin a paten cing den hi. A paina sa mun mah citaktakin bu bawl. Tua tak ciang a note pen a len theih, a neute a len theih tak ciangin ah, a bu pan a kan theih tak ciangin ah, van panin khia in delhsuk leh in ah, a sa tungah tuangsak zel in ah, sin zel, lengsak zel, lausak zel, launa tawh zong sin, dipkuatna tawh zong sinin a thahat nangin a note pen limtakin pantah hi. Tuate muvanlai i nuntakna a lamdang khat lai pen aman ah sa ne lo ah, amah i a om mah bangin a teek ciang a multe a ham ciangin ah mualsang pen munah lengin ah a tawntungin ah tua lai munah omin huih, mualsang ahih manin huih in mut ahih manin ah nisuah en cinten in ah tua nisuah mu denin mualsang ah om a, a multe huih in mutkhia, mutkhia, mutkhia in ah tuate a po kik ciangin ah leng kik in ah a tha dimin thathak tua tawh ngah den hi. I thu upna sungah tuni-in ah muvanlai, tuni-in ah i theih mah bangin ah muvanlai bangin tha i dim kik nangin tuni-in ah Pasian i et cinten kul hi. Pasian mah i et cinten kul hi cih tuni-in ah hong pulak nuam ing. A nihna hih singkungte i et tak ciangin ah sunflower pen nicia ci veng maw? Hih sunflower te in ah hih zah pak hoih suak in ah a omna pen a lamdangpi pen koikoi ah om ta leh, inn sungah om ta leh, inn pua om ta leh, nisuahna lam nga hi ci, ni zong hi ci. Nitumna lam hong bang ngasak hi leng hi cia kawi manga nisuahna lam nga veve dan hi tuak hi. A taw sawi lianga hi pei pawi lianga hek veve a kung kihek in ah nisuahna lam ni lam nga hi ci. Tua ahih manin a pak hoih. Limci zindona a kizang ei, a thau in a kine ei. A pak zong hoih in ni mu den, ni lam nga den. A nihna rose pak. Hih rose pakte pen tu tungah te bel hong huai citciat ven ah. Hih rose pakte i leleu ciangin ah inn sungah a om zong, singlim nuai-ah a om zongin hih rose pakte pen khuavak lam nga in pak hi. Khuavak lam nga in pak ahih manin ah hih pakte nih sungah mite zat leh et theih pen le mite theih pen pak suak hi ci. Ute naute, tunin Topa a muang mite zong tua mah tawh kibang ahi hi. Khuavak sungah nuntakna i Lai Siangtho sungah kimu in ah tua sungah mual tungah om meivak kisumit ngei lo, kuaman lawhkhuh lo ci mah bangin Pasian tawh kizom, Topa tawh kizom, Pasian a muang mite pen Pasian khuavak sunglam a nga den dingte hi. Pasian ahi, i biak Pasian ahi, hong bawlpa ni Pasian. I ni pen ni cian a ngat den mah bangin ei hong bawlpa Pasian lamah a nga den, tua lamah Pasian lamah a kei den mi a nuntakna mi thupi suak hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in ah Topa a muang mite khuavak lam nga den. Halleluiah. Khuazing nuam i sak leh, khuamial gamtatna nuam i sak leh, tunin na nuntakna, ka nuntakna ah limci lo kha ding hi hang. Mi zat theih suak lo kha ding hi hang ci-in ah hong pulak nuam ing. Pong na sa uh hia khiukheu? Tuni-in ah Topa a muang mite, Pasian a muang mite, Isaiah 40:31 ahi zongin ah, Late 37na sung i simna ahi zongin, Topa a muang mite pen mainawt zo den hi. Hih kangaroo pen kua ngam hi a tengki ta ai ta, a symbol? Australia. Australia te in ah kangaroo a ngam uh symbol hi in ah, hih kangaroo te pen nunghei khuan beek le nang hihim a nguh le tang ah om lo hi ci ei. A beek le sawm le tu keng hi lian ci. A mainawt, a tainop bang ciang ua tua tung bang nungkum ko Australia pai in ah, Australia hi a khawina, a omna a pai ci leng maw, mawtaw in bel tampi tak taih lum in, in tam ci taka tam, a tai ung ciangah a note angah lutsuk ziau in ah, tua cia hi cia, a mai hi cia, hi cia, hi cia tai ziau hi. Nungkik thei ngiat lo. Ute naute, tuni-in ah Topa a muang mite pen a nungkik lo dingte hi hang ei. Na veilam ah te na len o, nungkik kin kei uh lawm na ci o. Ei Pasian i upna sungah Pasian um hang ci-in ah, Pasian ka muang ci napi in, humsel ka kitawl lei ci, vaknop nang om le khuazin khuazan a pai nai ko kuang ciang leng suah mang. Humsel la pai nuam lo. Humsel lai la lo ci hang om lai mate, nidang bang hi leh. Kangaroo in ah ama i nuntakna, ama pianzia kilehkikna om ngiat lo ahih manin ah, a kilehkik nopna om lo ahih manin ah, pai in ah khualapi a tun ciang a pai nopna dam in ah a kilehkik. Tuate hih lai-ah brake a nei lo, hih leitung nate sungah a om hi ta. Vanleng. Vanleng a brake sia cih bang om lo. Tua tak ciangin ah vanleng pen nungkin dudu cih bang om lo. A nungkin leh a buai ing hi ta. In set in a pai nang a, a muk pan, a nuai a set panin ah, a pei panin ah, nawt in ah mainawtsak, nungkin nang nei lo. Ute naute, tunin ka pulak noppi pen lametna, hih Pasian a muang mite in ah lametna thak, lungdamna thak, lamlahna thak, lawhcinna thak, lungnopna thak, tuate pen kuaten ngah hiam cih leh a nungkin den loten ngah hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin mi khat in hong gensia, thanem pah. Mi khat in hong pakta lo, lungke pah. Na nasepna lawhcing lo, lungleng pah, khawl nuam pah. Tunin nang a dingin hih lametna nam ngate na lung a kiat pahpah leh tunin ah ngah lo ding hi teh. Tunin Topa a muangte in ah muvanlai bangin kha tawh leng tawh a ci mah bangin Topa a muang mite pen mi nuai-ah om dingin zong Pasian hong deih tuan lo hi. Nungkinin, nunghei-in, pukin, utteng semin cidan hong deih lo a, mailamah a nawt ding. Biakinn ah a pai ding, humselte ah a pai ding, volunteer-te ah a pai ding. Thanuam taka na sem ding, i Pasian hong makaihna sungah sep le bawlte ah hangsan taka sem ding. Tunin na nuntakna, ka nuntakna sungah tunin hih kangaroo in a mailam huat den ahih manin Australia ten gal le sa a tuak zongin, haksatna a tuak zongin, gilkialna a tuak zongin, lungkhamna a tuak zongin mai a nawt dingte hi hang ci-in ah a gam symbol in a bawl mah bangin ah, tunin ei Pasian tate pen lungkia loin a mai a nawt zo ding Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna sungah Topa muang a bel mite thupha i ngah theih nangin ah nungkin ngiat loin i mainawt ni. I vaite Topa ap ding hi hang. En sep sawm den lo ding hi hang. Khat veivei ciangin en sep sawm i hih manin kitelkhialhna piang hi. En sep sawm i hih manin semkhial hi hang. Khat veivei ciangin hoih sep nuam lo leng kikhial. Khat sem lo hi leng la kikhial lai. Hoih sep nuam patau in ah lungkham lo lehang zong kisemkhial ahih manin tunin ah i vaite Topa a muang i leh tunin ah i vaite Topa ap ding hi hang. Paikhiatna lian 14 a no 14na sung hong sim nuam ing. Topa in note adingin hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh bek ahi hi. Israel mite in ah Egypt Pharaoh kiang pan hong paikhiat uh ciangin ah San Tuipi hong kan uh a, tua San Tuipi hong kan uh ciangin Topa in kamciamin, hih Egypt mi na muhte uh na mu ngei nawn kei ding uh hi. Tua ahih manin note pen Topa in hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh a cih mah bangin lum le tei pha loin Topa in dosak a, tui in tumin amaute suakta hi. Topa minthang ta hen. Tunin eite in upna tawh i om ding. Tunin eite in Topa muanna tak tawh i om ding. Tunin ah na muanna koi ciang hiam? Koi tanin Topa na muang hiam?